bororok silai bo twi laikha, choba nang laikha. Phiyaba chwng tak phano chini bororok chwng kuno chwng suraha manya. Communist Party normani abo chini IPFT ni onek obodan tongo. Chwng sadin babe samung khlai maya. Aboni bagwi chini IPFT party 2009 ni hoite chwng lagator chini movement khlai phaio chwng. Tabo chini ADC ni bumung slaijak sinai, slaijagwi tongo, abo Tipra Territorial Council ong sinai. Oke, tabo kwbangma scheme tong chini oro. Ta Bandhan Yojana tongo. Hakhe chwng twrwk twrwk chini borokno, chini pigari, godari hoite, even chini musuk painani, abo chwng rwi tongo. Especially Kokborok. Abo to chini party IPFT. Chwng agini si nai tongo je Tripura rajyo hasteo Kokborok Roman script bai wngthung. Ang poriskar no sanai. Kwchar majaro phaiwi, koijon neta rok phaiwi, ang bumung khuliya, a belai khe kapal hamya chini bagwi, chini Tiprasa bisingo no hothat khlai phaiwi tini tongma chama abo Devanagari script hwnwi borok tabuk khai tongkha. Alliance wngnai de wngya, abo chwng tabuk confirm lai maya kho. Kintu chwng jori se chwng nahormani, chwng khap ya hwnkhe, chwng alka ma bachanai. Chwng friendly fight ma khlainai, sacrifice khai tongo. Okhai kunu party, na CPM, na Congress, na BJP, borok khai maya. IPFT tamo khlaiya tong, chini hani dophani bagwi. Abo jonogon sanai. Chwng kuno kok kotor samani ya. Chini IPFT party rok committed. Chini khorang nai tongnai joto lukurokno chini khani hamjakma tei chibai yapharo. Ang Surajit Rupini, chini khorangni kok salai pandao norok jotono no lamsogo. Thangnai rogo chwng kwbangma lukurokni bwskango no, chwng norokni bwskango tubuwi kwbangma bororok bai kok salaimani norok nugwi mankha na. Abo hai kheno tini chini studio o phaisok phaijak chini hasteni Tiprasa hamkrai tei chini bolong bedekni montri chini Sir Mebar Kumar Jamatia. Puilano chini sir no chini khorangni tangnogo nono lamsogo. Hinkhe puilano chini sir no pandani puilao no swngnani muchungmani hinkhe obono, hasteo kwbangma chini bororok tongo, tabukbo siniwi le tongo. Chini sir obohai obohaini montri hinwi. Phiyaba bo jagao bini achaimani, eba khe bini chwrai khorok bwswk, abono teibo baksa borok sinina muchungnairokbo tongo. Hinkhe abono tei kisisa puila sir panda bwskango kisa sai khna rwkha khe belai kheno chanai. Belai khe hambai, jotono khulumkha. Tini chini khorang ni wngwi ang oro talk show khaimani bagwi puilano ang chini khorangno belai hambai ma rwo. Tei jotto lukurokno, chini hasteni lukurokno ani kha bai, kha kuphur bai hambai, teibo bisi kwtalni 2021 ni wngwibo jottono hambai yapharo. Tini chwng oro kok salaima pandao ano swngkha, ani achaimani jaga. Onek borok sai mana, ang Teliamura ni chwrai. Ang Teliamura, Dokhin Gokulnagar, Bormasora, Twi Thampui hono, ang oro achaigo. Tei ang ani porasona ang puila Tripura o poraikha, Saint Paul School o. Boni pore ang Zion Hill English Medium Teliamura o poraikha. Boni pore ang dangani pore o khe Shillong o thangkha. Ang Shillong o no ang prai 10 bosor, 11 bosor katikha. Ani pura ani porasona tei ani youth life ang Shillong o katwi phaigo. Shillong o no ang NEHU o tei Saint Edmund College o poregwi ang master degree khlai phaio. Ani chwrai khoroksa tongo, ani chwrai tabuk engineer khlai tongo, architecture porai tongo ani chwrai khoroksano. Hwnkhe tini belai khe tongthok kha. Chini khorangni bisingtwi chini lukurokno ang kok thaisa sanwi saklainani bagwi, jora mamani bagwi ang puila chini khorangno ang belai hambai ma rwo. Belai khe hambai chini sirno, nini sinimung baksa borok saimaya kho tongwi mano, borokno srai srai khe sai khna rwmani bagwi. Hinkhe tabuk chwng tinini kok salai pandao puila omono chenglai sinai. Bwskango to chini naihor kha hinkhe thangnai je norok government khamani yagulo tabuk bai 2 bosor 8 mas hai choli tongo. Hinkhe aboni bisingtwi khlaiwi tabuk jora chini Tiprasarokno boma hai boma hai khe agini slai taisa juda khe chubajakmani, boma hai boma hai rwui norok obo hai khe chubakha government ni bwkhaktwi eba tribal welfare ni bisingtwi, bolong bedek ni bisingtwi khlai boma hai boma hai lukurokno ba chini area o ADC amchai rogo boma hai khe kwtal khe chubajak kha. Abono kisa. Ao, chwng joto sai mano chini party IPFT chwng 2009 hoite chwng achaio. Chwng obono uansukmani chini IPFT party rok je chini Tiprasa rokno, chini kongthai bara rokno chwng bahai khlaiwi borokno chwng sadin rwmanai tei nijini muchuktwi khlai chwng o Tipra hastego chwng tongmanai. Oboni bagwi chwng ekdom chini nahormung chwng obono sao je Tipra rajyogo chwng kwbangma political party khlai laikha, kwbangma chini, even chini bororok silai bo twi laikha, choba nang laikha, phiyaba chwng tak phano chini bororok chwng kuno chwng suraha manya, chwng sadin babe samung khlai maya. Aboni bagwi chini IPFT party 2009 ni hoite chwng lagator chini movement khlai phaigo chwng, choba khai phaigo chwng. Tabuk haino chini sikla rok, youth IPFT rok long march khlai tongo, o jora bo haino. Omo hai khe chwng chini IPFT party rok kwbangma samung khlai tongo, abo jotono sai mano. Omo ang gorbo khe samano chini IPFT party hai. Agero bo ang nukya, ang to onek samung khlai phaikha chini dophani bagwi, jatini bagwi. Ki age rogo chini IPFT party je khaimani hai, chini movement khaimani hai, kebo khaimaya, abo chwng kaham khe sai mano. Tini chwng IPFT party nahormung jotono sai mano, chwng Tripura haste no, ADC area no, schedule area no chwng kwtal haste swnamna bagwi chwng fight khai tongo, chwng fight khai thangnai, abo chwng kono compromise khlaiya. Chini nahormung o kaisano chwng schedule area, ADC area no chwng Tipraland swnamnai. Hinkhe thangnai o je 25 bosor sorkar khlai thangmani, aboni je samungni bara eba khe ba aboni yagulo o sorkar kwtal phaimani yagulo tamo tamo kwtal khe samung khlaijak kha? Chwng tini belai uansukthai kwlaigo. Chwng agego chwng Communist Party no, Bamfront sorkar no chwng chini Congress hwndi, jekono party hwndi, chwng Communist Party no chwng hari rwmaya. Ekmatro chwng obono ma sanai je IPFT party tei BJP chwng miligwi chwng obono uansukha, chwng dirgo bosor, 25 bosor lagator je opoprosason, je chini corrupted government chwng nukha, 25 bosor lagator CPM rok, Communist Party rok, kunu borok chini bagwi kok saliya, chini bagwi kunu unnoti khlailiya, obo haino nugwi chwng obono uansukha, chwng IPFT party tei BJP chwng miligwi chwng puila chwng Bamfront sorkarno chwng ma norganai, chwng norkha. Obono chwng kaham khe sai mano, o jaga je Bamfront sorkarno Communist Party normani, abo chini IPFT ni onek obodan tongo. Aboni bagwi BJP IPFT sorkar tabuk chalok tongo. Tabuk chwng 2 bosor 8 mas wngkha chini sorkar. Chini o 2 bosor 8 maso tam tam chwng khlaikha. Abono chwng jotono sai mano. Phiyaba ang obono muitu khai rwna muchugo. Chwng IPFT sorkar phaimani porego chwng obono uansogo je chini Tiprasarokni je manthai sokthai tei chwng hukmu mukmuno chwng bahai khlai chwng unnoti khlainai, develop khlainai. Abono uansugwini chwng 1 masni bisingo chwng chini laibumano chwng teisa chini history no chwng tei kaisa chwng revive khlaina bagwi chini Maharajani bumung twi chwng Maharaja Bir Bikram Airport chwng khlaikha. Abo jeswkno sadi abo chini IPFT chini uansukmani. Abono chwng tini chini chikonsa samung mankha. Tei Maharajani birthday 19 August, abono bo chwngno dabi khaio saka, abono chwng suti ghosna ma khainai. Abo khlaijak kha suti. Chwng teibo tamo nai tongo chini tring. Tring no bo twibo hai chwng salai salai tongo. Aboni twibo chwng onek uansuk tongo chwng khlainai. Tini obono samano je chini IPFT party chwng kuno conference khlaiya, kintu in between chini ADC no chwng uansugwi tongo. Chini ultimate goal, chini ultimate naharmung kha chwng ADC no kwtal haste khlainai. Aphano chwng jodi si aboni swkang kwbangma chikon chikon dabi rok man phano abono chwng welcome khlaio. Abono chwng saka je tabuk District Council, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, abo bumung swlaijakmani, abo swlaijaknai, abo already prostab pass wngkha chini cabinet o. TTC, Tripura Territorial Council, a bumung bahaino chini IPFT no chwng prostab khlaio, abo pass wngkha. Tabuk chini ADC ni bumung swlaijak sinai, swlaijagwi tongo, abo Tripura Territorial Council wng sinai. District ni bodla territory wng sinai. Abo tar mane teisa khomota wng sinai. Teibo chwng nukha chini ADC o chini seat tongmani prai 30 ta. 28 hwnkhe abo election wngo, tei duita hwnkhe governor bai selection khaijago, nominate khaijago. Abono tabuk chwng 30 ta ni bisingo chwng teibo bare rogwi tak 50 ta chwng prostab khlaikha. Abo wngnai. 50 ta abo chwng already chini montri sobha achogwi abono chwng approve khe rohorkha. Tabuk chwng today tomorrow chini ADC 30 ta hoite 50 ta seat wngnai. Obo haino chikon chikon chwng achievement khlai tongo. Amo kuno bul kwrwi. Tabuk teibo chwng saka aro department belai kom. ADC o department belai kom. Abo tei borokno department bangrwna bagwi, teibo empower, teibo khomota khaina bagwi chwng saka 16 ta department tak tongo. Abono teibo bari rogwi 42 ta ma khlainai. Abo chwngno prostab khlaio. Chwng BJP, IPFT chwngno prostab khlaio. Especially omo ani department, tamo khe Tribal Welfare Department wngkha nodal department of ADC. Abo prostab rok ani department hoiteno abo thango. Abo wngkhe chwng tabono tabo 50 ta seat khlaina bagwi chwng already chini cabinet approve khlaikha. Abo chini chikon se achievement. Tei chini abo tei nini department ta 42 ta wngnai. Nini ta high school, high secondary school, college, bibhinno abo hai tabok chwng khlaijaknai. Abo already process cholai tongo. Teibo idaning tini October mas 20 tarigo chwng tei kaisa bill pass khlaikha. Abo khe Establishment of Town Committee Bill. Abo tabok ADC area go kwbangma jaga o tabok chwng already chwng propose khaikha. Chini Khumulwng hai, Mandai, chini omo Killa hai kwbangma bahai 22, 25 ta hai o market chini Tiprasa ni area ni ADC area ni market no, bazar no chwng tabok town khaina bagwi already prostab pass wngkha. Tabok chwng governor ni assignment naising tongo. Today tomorrow abo wngwi thangnai. Chini cabinet propose khe rohorkha, bill pass khlaikha, a Establishment of Town Committee Bill, today tomorrow abo governor soi rinai. Hwnkhe no abo chwng town committee khlai mansinai. Abo chini kwbangma achievement. Kintu chwng sai nukha je onek neta rok, chini Tiprasa neta rok, borok osoi osoi haino borok sagwi, mane IPFT kunu khlailiya, IPFT kunu Tipraland kok saliya hai silai hino borok chwngno durnam khai tongo. Belai durbhagyo. Tei kaisa no very important. Chwng tini laibumano chwng teibo chwng kwrak khaina bai, kuchuk khaina bai, chwng tini Bormora. Abono chwng tabok hatai kotor khlai rikha. Abo already cabinet pass wngkha. Ta Bormora kwrwi kha, tabok hatai kotor wngsinai. Obo hairok chwng uansugwi naikha hwnkhe, twma Congress sorkar, twma Bamfront sorkar, BJP, CPM sorkar, obo hairok chwng nukya. O jinisrokno chini Tiprasa netarok jekono party phano khaidi. Nwng CPM da khai tong, Congress da khai tong, INPT da khai tong, aboni bepar ya. Kintu je chwng khaimani samung, abo to nwng kaham ma hinai. Chwng je samung khlai tongmani, twrwk twrwk khai tongmani, obo to bahai khe sombhob wngkha ba? Ekmatro IPFT, BJP power phaini sombhob wngkha. Tabuk idaningo chwng teibo samung khlai tongo. Chini Tiprasani bagwi teibo chini 12 ta block, especially omo ADC area bisingo, chini Tiprasani block. Tak nini Mongiakami hai, Tulasikok hai, nini Ganganagar hai, kwbangma block, Tiprasani block o 12 ta block no chwng special block, aspiration block chwng declare rikha. Ophare to chwng age nukya. Tak 12 ta block, specially Tiprasa area ni block, aborokno chwng special block, aspiration block chwng ghosna khe rikha. Aro borok double budget mannai. Obo hairok kuno somoyo kuno sorkar obo hai borok uansukya. Chwng tabok chini already rang habwi tongo tabok. Tini obo hai chini Tiprasani block o 12ta block borok rang buini slai kwbang mansinai. Obo hai khaijakya kho. Teibo chini Eklavya school tabok tangjagwi tongo. 18ta Eklavya school EMRS chwng mankha. Ta prai 12ta hai already under construction choli tongo. Obo hai chini achievement. Kuno sorkar aswk kom somoyo chwng matro 2 bosor 8 mas chini sorkarni boyos. O 2 bosor 8 maso jeba chwng samung khlai tongo, abo to chwng mulain ma khlainai. Nwng onek neta rok onek kok sai tongo, nwng uansuk nai di. Nwng je kok samani, je chikon chikon chwng samung khlai tongmani, abo nirok mulain khai nai di, nirok uansuk nai di, chwng tamo khlai tong. Teibo chini Tiprasano sikhao teibo agorna bagwi. Teibo chini chwng saimano chini Tiprasarok baireo thang khe pha thang khe chwng tini tongna jaga kwrwi. No Delhi go, Chennai go, Bengaluru, Hyderabad, Kolkata, aro rogo thangkhai chini siklarok onek osubida wngo. Aboni chwng prostab khaikha je prai nini abo chwng already chini cabinet montri sabha abo pass khlaikha. Chwng nini tak Shillong, Guwahati, Delhi, Mumbai aro chwng college hostel kaham guest house. Chini Tiprasani bagwi, special Tiprasani bagwi abo tribal guest house, Tiprasa guest house chwng khlaina bagwi already prostab pass khaikha. Aro bisingo chwng kaisa mankha, chini belai khobor kaham. Chwng Shillong ni bagwi chwng mankha, rang mankha. Chwng protekta chini metropolitan city o chwng guest house cum hostel facility rwna bagwi chwng prostab rohormani. Each project 15 15 crore, 15 koti, 15 koti khlai chwng budget khai rohorkha. Abo chwng already Delhi pathokjak. Aro bisingo chini khobor kaham, Shillong ni bagwi borok chini o project no approve khlaikha. Ki Shillong o today tomorrow chwng already samung suru khai rikha. Ongnai. Tei chwng Delhi bo ongnai. Chwng jodi somoi maha khe ang pressure rwi tongo. Chwng omo hai khlai chini satroni bagwi, chini borokni bagwi chwng baireo sujug mana bagwi chwng omo hai khaimani abo motamoti chwng success wngwi tongo. Tini tei bo hai tei khe tongo je chwng B.Ed porana bagwi, IAS porana bagwi, nursing khlaina bagwi, abo hai chwng kwbangma samung tangwi tongo, abo no nukha na. Obo hai chwng nini 2 bosor bisingo, 2.5 bosor bisingo chwng je project khlai tongmani, samung khai tongmani, abono nirok mulain khai nai di. Tei very important, obo kuno somoi wngya kho je tini kwcham bumung rokno, old name no teibo revive khlaina bagwi chwng kaisa committee khlaikha, omo government approve. Chini Doctor Sukandu Debbarma, bo chairman, hakle prai 21-22 jon tongo, chini expert no twi chwng kaisa committee khlaikha, abo government approve to rename, tini je bumung kwmai thangnai rok, chini jagani bumung, twimani bumung, hataini bumung, kwbangma important jaga rok, aborok bumung ulta swlaijakmani bagwi. Abono tei waisa chwng teisa revive khlaina bagwi chwng abo kaisa committee tongkha. Tabuk chwng kwbangma tabuk borok report rwi tong chwngno. Chwng chini kwbangma chini jaga bumung nini Hoku Twisa hai rok, ha? Nini Sunasora hai rok, aborok kwbangma je wanjwi bumung thangmani. Tabuk chini Bormora hatai kotor khaima hai. Obo khaina bagwi chwng already process cholai tongo. Omo hai je samung tei khai tongmani, abo belai kheno chini Tiprasani bagwi kaham ang uansogo. Norokbo ma uansoknai. Boni bagwi ang kha kao, chwng je kom somoyo chwng je samung khlai tongmani, tabo abo simiya, tabo kwbangma chini elakao abo to chini CM ni dottor, chini PWD department dottor, kwbangma lama kotor kotor wngnai, koti koti samung tabok wngwi tongo. Nini Kamalpur to nini Khowai, Khowai to Agartala, nini kwbangma chini jaga jaga tini Ompi, Ompi hoite Telemar hoite Ompi, Ompi hoite Amarpur, hwnkhe nini Roisabari hoite kwbangma lama, abo ta koti koti samung tabok already project pass wngkha, tak samung cholwi tongo. Within a year, 1 bosor bisingo nuknai, nono mokol bai nuknai, je hare unnoti khlai tongo, develop wngwi tongo, abo kolpona baire. Chwng 25 bosor omo hai nukya chwng. Chwng 25 bosor chwng omo hai nukya, tamoni ang nugwi tongo, nuknai. Within 1 year ang sai tongo, 1 bosor bisingo nok nugo nwng je hare develop wngwi tongo Tripura rajyogo, lama kotor kotor wngwi tongo, tei chini JICA project phai tongo. O JICA ni tabuk chwng already suru khai rikha. Aro specially o JICA project o abo forest department ni under klaio, o JICA project bo haino 90% abo Tiprasa abo sujuk mannai. Tiprasa ni bagwi maximum khaijago tongo. Chini Indo-German project, Indo-German phaino abo 90% abo Tiprasa ni bagwi khaijagwi tongo. Abo jotto Tiprasa ni elaka o, tribal elaka o, ADC area o abo implement khaijaknai, khaijagwi tongo. Hingke omare samung kwbangma phai tongo. Abo ang obono ma sao je chwng IPFT party ba BJP chini jut sorkar, chwng je jeba agoi tongo, speed khe chwng agoi tongo, tabo borok rok saimanai. Boni bagwi ang obono sao je chwng je samung khlaimani no norok mulain ma khlainai. Chini oboni bagwi ang chini lukurokno sanai je chini especially chini young generation sikla rok, chini buddhijibi rok, chini bekar jubok rok, norok nai tongdi, chwng je samung khlai tongmani, boni bagwi norokno chwng saijo nango, norokni cooperation chwng nango. Oh, hwnkhe tei kaisa swngna muchungmani hwnkhe, thangnai to chini corona je bemuk hamya bai kwbangma jwngjal klaibaikha chini bororok. Bises khe naikha hwnkhe je para amchaio tongnairok, je jagao machaya manwngya wngkukmani rokbo chwng nugwi mankha. A jorao tabuk government ni bisingtwi khle bomo hai bomo hai khe borokno chubachu rwjak kha. Belai khe kaham proshno khlaikha. Norok nukha na je corona virus wngphuru chini department hoite chwng kwbangma chwng samung tangkha. Especially abo nini bises khe chini disaster management abo hoite khlaijago, tei tribal welfare department hoite bo abo chwng kisa khoros khlaikha. Chwng kwbangma borok, hajar hajar borok, ani oro record tongo, abo ang pok thangkha. Chwng onek rang khoros khlaikha. Nini komse kom ani hisabo ang ani nukha prai 6-7 koti rang chwng swbaikha. Abo thwng tongmaya. Omo kunu sorkar omo hai khaiya ang khakao. Chini sorkar prai 6-7 koti rang swbaikha. Abo borok chwng train bai tobokha, free tobokha. Onek borok flight bai tobokha, bus bai tobokha. Tei khe borok chwng hajar hajar borok, bises chini Bangalore ni. Chwng borok train rohorkha, train service rokha. Hai khe chwng onek saijo khaikha borokno. Kunu sorkar omo hai khaijaya na. Abo simiya prai 10,000. Even Tripura o je samung tangnai rok, baire ni, tini Bihar ni, UP ni, tini Orissa ni, abo khe Tripura o borok daily labour khainai rok, dukhani it bata rok khainai rok. Aborokno bahaino chwng free of cost. Kunu sorkar omo hai khaiya nang khakao, Tripura sorkar jo chikon sorkar phano chwng salaigwi je chini baire ni migrant labour, Tripura phainai rok, bisi bisi it bata samung tangnai rok, cha bagan samung tangnai rok, nini UP ni, Bihar ni, Orissa ni, aborokno chwng prai 10,000 hai, aborokno chwng free khe borokno chwng pathao rohorkha. Abo hai rok chini khaijak tongo. Teibo a jorago abo bamtham sorkar to khaiya ni khaiya, corona virus phano chwng prai 6,000 family, abo khe besibak chini huk khainai rok. Chwng huk khainai rokno bo haino chwng borok chwng rang nini 1,000, 2,000 khe borok rikha. Free of cost. Je huk kaichanai chini obo hai shifting cultivation khainai rokno besibak Riyang rok kwlaio. Aborokno bo haino chwng 1,000, 2,000 khe chwng, mane, chwng poribar soho chwng borokno rang bakkha. A jorago, corona virus jorago. Tei corona virus wng tongphuru chwng free ration rang mairung rikha. Abo tei, teibo sorkar babe chwng tei 50,000 APL family, abo khe BPL, APL family chwng oro free rikha. 50,000 poribar, bo khe APL, BPL ya, APL oro chwng free ration rikha. Omo hai khe chwng onek samung khlaikha, ang khakao je abo jonogon no sanai, jono nugui tongo je chini BJP IPFT sorkar, je bare chwng samung tangwi tongo, speed bai samung tangwi tongo, sapung hopung nok saimano, ang nije ang kam realize khaijak, ang je kuno jora kwrwi, jora manya, ang sapung hopung samung khlai tongo, chini jonogonni bagwi, chini deshni bagwi. Hwnkhe tei kaisa sani thani saimano muchungmani khe, tabuk chini Tribal Welfare Department ni bisingtwi khlaiwi chini kwbangma borok tabukbo saimaya tongo, Tribal Welfare Department o thangkha hwnkhe omo hai, omo hai chini bagwi sep kaham mano. Tabuk kokni kogo chwng saimano je sak hamya wngwi kwlai tongnairok borokno tabuk kubun hasteo rohornani bagwi omo hairok chubachurok kisa misa manorokni khnamani. Omoni bade bo omo hairok tai tamo tamo sep manthogwi man tabuk chwng Tiprasarokni bagwi? Belai khe hambai. Tribal Welfare Department, tabuk to jonojati wngkha, tini abo department hoite chwng puila chini nuclear budget tongo chini, je rugirokno, bishes khe chini je GB kwlai tongnairokno, na nini IGM o kwlai tongnairokno, borokno chwng saijo khlaio. Je mansak chwng saijo khlaio. Je phatar thangnai rokno khe chwng 15,000 khe rang rogo, je amo ani department hoite se abo. Je nini refer manjak, bo Kerala thangnai, Guwahati thangnai, Delhi thangnai khe, a refer case jodi chwng ma hwnkhe, chwng bono 15,000 khe chwng chubao. Tei bo haino chwng nini 10,000, 5,000 khe chwng chubai tongo. Abo khe regular budget. Kintu abo limited chini fund. Abo chwng jotono sok maya, je priority je phainai abono swkang mano. Teibo chwng chini DM rok bo haino. Chwng bosor bosor DM rok pathago, DM rok khlai mano. Asole chini borok onek borok bujiya tongo. Sudu tribal welfare oro Gurkha bosti o director office o phaio. Director office ni bade protect DM no bo chwng rang rohogo. No DM bo thangkhe mannai, rugi rokno mannai. Tei nini SDM aro mannai, block o mannai. Tamo khe district o hwnkhe motamoti manno. Abo sudu outla phaina nangya. Ni Khowai, Khowai district, Khowai district o thangdi. Nini Gomati district, Gomati district thangdi. Aro bahaino chini nuclear budget tongo, rugi rokni bagwi chwng rang rigo. Beside that, boni bagwi chwng teibo tongo chini tabuk nini Godari piggery, abo chwng rwi tongo. Tei arecanut, kowai kainani bo rwi tongo chwng. Tei cha bagan khainani bo rwi tongo chwng. Omo khe tabuk kwbangma scheme tong chini oro. Tei Bandhan Yojana tongo. Hakhe chwng twrwk twrwk chini borokno, chini piggery, Godari hoite, even chini musuk painani, abo chwng rwi tongo. Tei chini tei arecanut kaini bai bo bwskango ang abo bo rikha, ta rwi tongo. Abo chwng joto chini scheme, abo central scheme, abo chwng rang mano. Boni bo ang jotono sanai je nirok jogajog khaidi, chini tribal welfare department no jogajog khaidi. Jogajog khai khe tam tam scheme tong, tam tam manthai tong, nirok phai swng phaidi, ang jotono sai rikha, joto borokno aboni manani odhikar, abo jotono tongo, oro kuno party kwrwi, kuno dhormo kwrwi, je genuine case, je BPL family, Antyodaya family, aborok priority mannai. Hinkhe sir, kaisa tabuk a department bai no nanglaijak ba ST corporation. ST corporation rogo tabuk kwbangma chini borok rok baksa loan rokni bagwi apply khailaio, baksa khe ba auto ni bagwi khailaio. Hinkhe a jagao kwbangma borok rokno rwmani yagulo, bishes khe borok guarantor rok kwchai thangbaio. Hinkhe chini Tiprasa rokni bagwi omo hai khlai da man ba uansukjak da tong je guarantor sara chini borok rokno kisa misa rwui chubajaknai jat omo hai rok. Abo belai kheno question to kaham no. Kintu ang srai thai khe ma sanai. Age sorkar to chwng nukha, bigoto sorkar rok prai 10-15 bosor, 20 bosor o borok kunu rang liya. Borok loan rok riliya. Tabuk chwng phai chwng chesta khlaikha chwng loan rina bagwi. Phiyaba ang nukha abo jotono sina nango. Bigoto sorkar ni record phainai phedi kwbangma je borok loan rimani aboni recover wngya. Ta koti koti taka tabuk chwng manthai wngwi tongo. Abo belai kheno uanama swngsa. Ang koinai je loan nanai rok, norok kisa recover khlaidi. Belai interest kom, 5%, 6% si. Nwng kubuni bank o thang hwnkhe le 15% barnai, 14-15%, 13%. Kintu chini oro hwnkhe matro 5%. Abo se chini borok rok onek borok suya tongo. Ang chwng phaimani pore ang nukha, chini koti koti rang sujakya, borok mane recovery wngya. Phiyaba chwng phaimani pore bo chwng onek rikha, ribo tongo tabuk, tabuk chwng next lot rang phaiya kho mannai, o mas bisingo phaiyano rang, puilani pai thangkha. Tei kaisa problem hwnkhe chini oro chini abo chini guarantor abo chwng ang uansugwi tongo, ang bektigoto babe abo ang uansugwi tongo, chwng bahai khe easy khlai manai, klai khlai manai. Chini guarantor nango. Hwnkhe guarantor nang hwnkhe onek borok guarantor rimaya. Hwnkhe sanction wng phano borok rang maya wngwi tongo. Abono ang uansukjak, ang tam khaiman ang tabuk saya kho sai nwng chwng salai tongo. Borok bahai khe easy khlai, klai khlai rang rimanai. Chini nini 2 lakh tongo, 1 lakh tongo, 3 lakh tongo. Obo khe nini scheme wise tongo abo. Nini small business tongo, grocery tongo, hai tongo, auto finance tongo. Abo scheme wise baksa 1 lakh tongo, 2 lakh tongo, 3 lakh tongo, 5 lakh tongo hambai khlai. Tei student ni baino je nini study loan abo chwng rwi tongo. Kintu phiyaba o guarantor tongmani bagwi kisisa aro kisa problem tongo ang sai mankha. Abono chwng tei easy khlai mano, ang nijeno sakthar tongo, ang khlaina nai tongo. Belai khe hambai chini sir no, je saimana muchungmani lukurok abono motamoti sai mankhna. Chwng nugwi tongo, baksa kwbangma corporation rogo apply khaijak, hwnkhe sanction wngwi phano guarantor kwrwini bagwi borok kunu khaimaya wng thango. Aboni bagwino bujina naimani chwng. Hwnkhe tei kaisa saimano muchungmani sani thani o tabuk Kokborok Roman script no twi je kok banglai tongmani, abono twi sir kisa kok sakha hwnkhe belai kheno chanai. O question to belai kaham. No joto saimano. Chini Tripura rajyogo chini language problem belai tongo, especially Kokborok. Abo to chini party IPFT. Chwng agini si nai tongo je Tripura rajyo hasteo Kokborok Roman script bai wngthung. Abo chini long, long lasting demand. Sudu IPFT ya, sara Tiprasarok, especially Kokborok speaking, borok joto nai tongo, Kokborokno Roman script bai swikheno kaham wngnai. Abo scientific, chwng joto sai mano. Phiyaba chwng nukha chini bisingo no haino, Tiprasani bisingo no haino, onek borok kwchar major phaiwi borok kisa problem khai tongo. Kintu chwng swmai tangjak IPFT rok chwng kono compromise khlaiya, chwng salaibo tongo. Tabuk hotat khlaiwi age chwng khnaya Devanagari rok chwng khnaya. Kintu age chwng khnakha Bengali script tei Roman script duita si wnglaimani. CPM to rwlangliya, rwlangliya. Even ni Congress bo rwlangliya, o script no solve khailiya. Tabuk chwng solve khainani chesta khai tongo. Kintu belai khe durbhagyo ma hwno, ang poriskar no sanai, kwchar major rok phaiwi, koijon neta rok phaiwi, ang bumung khuliya, belai khe kapal hamya chini bagwi, chini Tiprasa bisingo no hothat khlai phaiwi tini tongma chama abo Devanagari script hwnwi borok tabuk khai tongkha. Abo chwng belai uansukthai khlaio. Ta Sanskrit, for example, then Devanagari, abo dead language. Abo dead language declare wngkha. Kebo Sanskrit rokno bisi tabuk sakthari poreliya. Chwng kwbangma nukha Sanskrit college rok, akorok, bo bondong thabaikha. Abo it become dead language. Hwnkhe tangwi tang uansukwi ang kha kha je ta Devanagari script rok hwnwi samani abo belai khe durbhagyo, abo jonogon no jobab rwnai, ani Tiprasa no jobab rwnai. Tabuk chwng nukha, tabuk chwng borok kwbangma siki tongbaikha. Bwskango chwng nukha college, university rogo aro kwbangma nini even 1% se nungya. Even 1%, 99% hwnmano abo in favor of Roman script. Obo khe chwng survey bo khlaikha, chwng survey bo nukha, phiyaba kisa problem wngwi tongo. Ang kha o, o script no twi immediately solve wngnai, solve khaina thang tongo chwng. Boni bagwi ang jotono koinai je oro kuno party ya, kuno dhormo ya. Je chini bagwi kaham, je chini bagwi subida, abono chwng accept ma khainai. Oro kuno ego problem wnglaiwi, abo kuno ni dhormo no naholaiwi, abo political party naholaiwi, obo uansuk hwnkhe a belai chaya wngnai. Bono ang koinai, chwng jora tongsani, chwng jottono, chwng je chini subida wngmani, Roman script ni tabuk jottono favor wng tongo. Chini jotto intellectual group, ba student communities, jottono maximum ang sao 99% no nwng Roman script no favor khai tongo. Abangwi chwng jottono gosai mananai. Abo bagwi ang democracy system o je majority must be support, must be granted. Hwnkhe chwng jetaka majority nai tongo Roman script, abono chwng grant khaina dorkar. Abo to logic. Hwnkhe sir ni thani tei kaisa, yaphao chini jora aswk kwrwi kha ba, omono swngna muchungmani tei kaisa chini bwskango besi dwkliya tei ADC chongmari, tai koyek din pore kheno wngnai. Hwnkhe tabuk bwskangni chongmari o BJP bai IPFT tei waisa thansa khe da norok batai lai phinai, bomo hai khe IPFT bodolo bomo hai kuno salaijak da tongkha? Abono tei kisa. Abo chini standpoint o chwng loreya. Chwng age bo sai phaio, sudu ang party ni haise general secretary hisabe gwiya. Chini jotto chini party ni consensus chini nahormung chini dabi. Chwng duibar thang phaikha, Delhi bo thang phaikha. Even chini JP Nadda no chwng clearly sai phaikha. Chini BJP ni national president, chini borom gwnang JP Nadda, bono bo ang duibar malaikha. Chwng bono clear sai phaikha je IPFT party, jate chwng to tribal based political party. Chwng ADC no twi chwng samung khlai tongo. ADC no chwng nahormung. Boni bagwi ADC o chwng aro more than 80% aro tribal majorities, aro indigenous people aro tongo. Boni bagwi vote rwnai bo indigenous people rokno. Boni bagwi chwng saka, komse kom chwng le we are based on indigenous people, chini political party. Boni bagwi chwngno nok subida ma rwnai. Chwng age bo salai, tabo salai tongo. Chwng jodi se 22 ta seat chwng dabi khai tongo. Abo chwng ta phano alochona cholai tongo. Bono bo chwng sanai, chini alliance to, tabo chwng alliance government cholai tongo. Phiya ba chini request tongnai, chwng bar bar chwng request khai tongo, chwngno borok maximum seat ma rinai. Chwng 22 ta dabi khlaijak. A bising chwng tabuk chwng kok salai tongo. Ta bwswk wngnai wngya abo to chwng taphano confirm lai maya kho. Alliance wngnai de wngya abo chwng taphano confirm lai maya kho. Kintu chwng jora se chwng nahormani chwng khapi khep khapiya hwnkhe chwng alka phano ma bachanai. Chwng friendly fight ma khlainai. Abo kono obo kwrwi. Chwng bo haino. Chwng chini party ni je nahormano chwng sacrifice khlaiwi chwngbo thangmaya. Abo ang kha kao, taphano chwng jora tongkho, chwng salai tongo. Kintu chwng jodi se chwng kwthalai maya hwnkhe chwng friendly fight khlainai. Teibo ang bagwino chwng IPFT party chini Tiprasani bagwi chwng kono compromise khlai maya. Chini hamkraini bagwi, chini bobiswtni bagwi chwng fight khlai tongo. Ang obono koinai chini chikon chikon party tongnai rok nobo realize ma khlainai. Chini IPFT party tak phano chwng jotono chwng welcome khlai tongo, chini open door tongo, chwng kok salaina bagwi chwng joto bai chwng chini open khai tongo, chwng usukamo salai kha. Chini phainai tabuk tini 3 tarigo chwng haini hai chini CC meeting chwng wngphinai. Aphuru bo chwng prostab khainai je ADC area go komse kom phainai election chongmari o IPFT no chwng dohol khainai. Tabuk jonogon bo nugwi tongo chini IPFT ni bwswk phan tong, chini bwswk probab tong ADC area go. Tabuk chini youth rok bo haino chini sacrifice khai tongo. Okhai kunu party, na CPM, na Congress, na BJP, borok khaimaya. Borok chini chwrai rok, borok kunu to rang kwrwi, fund kwrwi, borok sacrifice khlai, dukho dukho khlai nini, chaya nungya khlai chwng chini para para thang borok prochar khlai tongo. Total sacrifice. Chwng bono obo ma khainai, realize ma khainai. Tabo ani youth prai every day, sabrung brung, 300-400 jon chwrai rok, ang bo thangwi phaikha ekdino, ang borok naiwi phaikha, borok dukho khlai kosto khlaiwi, kebo kunu disturb khlaiya, kebo bulaimani tolaimani kwrwi, sudu borok prochar khlaio, chini ha dophani bagwi borok kok sago, chini IPFT ni je nahormungno borok sai khna rogo, hai khlai borok every day 400-500, minimum 400 borok tabok, tini bai prai 10 din wng thangkha na, borok 17 tarik arambo khaimani. Tabuk bo cholai tongo, borok sara teba gurina kok, ang borok belai hambai ma rwo. Obohai khlai chini party, dopha ni bagwi, jati ni bagwi samung khai tongo, dukho khai tongo, abono jonogon sanai. IPFT tamo khlaiya tong, chini hani dophani bagwi, abo jonogon sanai. Chwng kuno kok kotor samani ya, chini IPFT party rok committed. Chwng jotono committed. Chwng kuno compromise khlaiya. Chini ha dophani bagwi je chwng lagator, chwng movement khai tongmani, kok sai tongmani, chwng khai tongo. Boni bagwi ang koinai je phaidi jotono chwng agami chongmarigo chwng oro thrai se Tiprasa, oro kuno national party kwrwi khlai chwng dohol khainani bagwi chwng chesta khai tongo. Ang kha kao chwng sohojogita manai, chwng borokni ashirbad manai, chwng borok chwngno, jonogon chwngno hamjaknai. Belai kheno hambai chini sir-no, tinini hai kok salaima pandao, bo bini jora kwrwi jorao phano bo chwng bai chini studio phaiwi kok sa phaimani bagwi. Hwnkhe chini yaphao jora kwrwi kha, hwnkhe chwng tinini o kok salai pandano chwng orono mwthakna digi ma thanglai sinai. Jora mankha hwnkhe chini sir-no chwng tei waisa ring hini naharwi, norok je swngna muchungmani eba kheba norok saimana muchungmani, abono chwng saimanani chini khorangni bisingtwi khlaiwi chwng chaitoknai. Chini jora kwrwi khani bagwi sir-no tei waisa khulumung yapharwi chini pandano chwng orono pailai sinai, jotono no khulumkha. Belai belai hambai, jotono khulumkha, jotono kaham kaham tongbai di, phainai chini sallo jate chwng corona virus ni mukto wngnai jat khlaiwi ang ani hamari, ani ashirbad jotono rwjago, hambai. Bororok silai bo twi lai kha, choba nang lai kha, phiya ba chwng tak phano chini bororok chwng kuno chwng suroha manya. Communist Party normani abo chini IPFT ni onek obodan tongo, chwng sadin babe samung khlai maya. Aboni bagwi chini IPFT party 2009 ni hoite chwng lagator chini movement khlai phaigo chwng. Tabo chini ADC ni bumung swlaijak sinai, swlaijagwi tongo, abo Tipra Territorial Council ong sinai. Oke, tabo kwbangma scheme tong chini oro. Ta Bandhan Yojana tongo. Hakhe chwng twrwk twrwk chini borokno chini pigari, godari hoite, even chini musuk painani abo chwng rwi tongo. Especially Kokborok. Abo to chini party IPFT. Chwng agini si nai tongo je Tripura rajyo hasteo Kokborok Roman script bai wngthung. Ang poriskar no sanai. Kwchar majaro phaiwi, koijon neta rok phaiwi, Ang bumung khuliya, a belai khe kapal hamya chini bagwi, chini Tiprasa bisingo no hothat khlai phaiwi tini tongma chama abo Devanagari script hinwi borok tabuk khai tongkha. Alliance wngnai de wngya, abo chwng tabuk confirm lai maya kho. Kintu chwng jori se chwng nahormani, chwng khapya hwnkhe chwng alka ma bachanai. Chwng friendly fight ma khlainai, sacrifice khai tongo. Okhai kunu party, na CPM, na Congress, na BJP, borok khaimaya. IPFT tamo khlaiya tong, chini hani dophani bagwi. Abo jonogon sanai. Chwng kuno kok kotor samani ya. Chini IPFT party rok committed.